kes ei usu, mõistetakse hukka. Kuulsime neid sõnu pühapäevases evangeeliumis. Miks nii ranged sõnad? Eelkõige täpsustan. Jutt on nendes inimestes, kes kuulsid evangeeliumi ja kes nende hulgas ei usu, mõistetakse hukka. Aga siiski, miks see on niimoodi? Kas sellepärast, et Jeesus Kristus on solvanud ja tahab hävitada neid inimesi, kes ei usu? Kindlasti mitte sellepärast. Sellepärast, et evangeeliumi sõnad on täis armastust. Nad räägivad Jumalast, kes on armastus. Ja kui keegi kuuleb neid sõnu ja ei usu armastusse, kes ei võta vastu seda armastust, mida Jeesus Kristus tahab neile anda, siis ta valib elu, igavese elu ilma armastuseta. Mis see tähendab? Elu ilma armastuseta. See tähendab elu põrgus. Inimene vabatahtlikult võtab niisugust elu enda peale ja hakkab niimoodi elama. Just seepärast mõistetakse hukka. Ta ise valib teed. Kuulsime evangeeliumi. Mitte kõik sõnad võib-olla on arusaadavad meie jaoks. Mitte kõik meeldib, mis on evangeeliumites. Aga ärgem unustagem, et ka need sõnad, mis meile võib-olla praegu ei meeldi, millest me ei saa aru just praegu, nad samuti on täis armastust. Nad samuti räägivad armastusest. Ja 2 ülesannet. Eelkõige on vaja aru saada sellest, missugusest armastusest räägivad need sõnad, mis meile ei meeldi evangeeliumis. See on väga tähtis ülesanne. On vaja palvetada, on vaja võib-olla küsida, on vaja kaua aega mõtiskleda selle üle, miks mulle need sõnad ei meeldi ja miks siiski nad tahavad öelda mulle midagi armastusest. Aga teine asi, me peame vastu võtma neid sõnu, isegi kui me praegu ei saa nendest aru. Nad räägivad meile armastusest, nad räägivad meile Jumalast ja meie valikust sõltub, mis saab edasi meiega. Kas me elame armastusega või ilma selleta? Kas me elame Jumalaga või ilma temata? Kas me valime paradiisi või põrgu?